Sangrong salo TCB Dumachara unit ni bwkhaktwi kaisa sakham sibir khaijakha. Sibiro khorok 60 sakhamya rokno naiwi bithi bakjakha. Bithi rwui chubakha Khorang Medical Hall sibiro. Oro manjakha TCB ni Central Committee Member Mwchang Chinto Mohan Tripura, Mwchangti Nilima Tripura, Mwchang Charu Kumar Tripura tai Doctor Indrajit Debbarma. Sibiro kwchangmani ri chumjaknai khorok 20 no bakjakha. DD report, Chumui TV. Twnwi chwng Bottola bisi, Bichitra Ruajapara deyo Tripura Chubalai Buthup Dumasora Hakutoisa Unit Committee ni bwkhaktwi Dumasora ni Dumasora Primary Health Center ni chubachu bai kaisa health camp khaijakha, ei je Bichitra Ruajapara indayo, Bichitra Ruajapara ni nokhola dayo. I somoi dayo bibinno dhoroner chini bising basang tongnairokni je kongrai, kusu, erpore khimani, kabamani omohai nukjak tongo bising bising dayo. I somoi dayo harungni kuani toirokbo ranwi tongo, aini bagwi toirokni kisu okoman bai somosya aini bagwi socheton mulok kaisa health camp khaijakha. I jaga dayo health, i parani bororok phai manjakha. Agami dino chwng imo hai khe aro bising bising thangwi, bising bising khaiwi, parani borokno socheton babe khaina bai chwng uddog lanai. I Tripura Chubalai Buthup, imo hai tongnai India tongo, i parani jemon Mahadev parani Ruaja, erpore Buma Bodolni, sorry, Buri Bodolni kaisa chini je Tripura Chubalai Buthup ni Buri Bodolni Central Committee ni Secretary, omo hai khe chwng ino phai twnwi. Chini India main chini uddesho wngkha borokno socheton babe khe kulum kasa hamya chamyani thani kachal tongna bagwi ebong bongno socheton mulok mane aro gam khai tongna bagwi, gam khai chana bagwi, toi mutung nungna bagwi omo hai khe bongno bai kok salaijakha ebong chini ino twnwi phai chini Dumasora hospital ni je sir doctor, MYC Doctor Indrajit, bini sobse bini no kabang kabang bini bhumika tongo, karon bo chubai hangke chwngbo twnwi mohai khema khamung. Ai magwi chwng bishesh khe bono hambai majanago, twnwi mohai para bisingo chini Tripura Chubalai Buthup Dumasora ni unit committee ni bono koimani bai, bono samani bai bo je chwngno chubachu rokha, aboni bagwi hambai.